Hooks are secure. Lift her up. Ready to transport. Nice and steady. Here we are, the clean garage.ได้บอกแล้วเลยนะครับตีเทียนไหนนี่นะครับบินฐาน2 ตีนหมดแล้วไปจะไหนนะครับแหน And here's the final reveal. Clean, polished, and ready to go.